Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita privadu ba Davos, Suíça, hodi partisipa iha enkontru anuál Fórum Ekonómiku, ka World Economic Forum 2026. Tuir komunikadu imprensa ne'ebé Timor Post asesu, Xefe Estadu sei vizita Davos, Suíça durante loron tolu, husi loron 20 to'o 23 fulan Janeiru ne'e, hodi partisipa iha enkontru anuál Fórum Ekonómiku Mundiál 2026. Prezensa Prezidente Horta iha eventu globál ne'e konsidera nu'udar oportunidade importante atu hametin Timor-Leste nia imajen no papél ativu iha diálogu internasionál, liuliu iha momentu ne'ebé mundu enfrenta dezafiu boot iha área jeopolítika, ekonómika no ambientál. Fórum Ekonomia Globál tinan ne'e hala'o ho tema Espíritu Diálogu, ne'ebé konvida líder globál sira husi governu, setór privadu, emprendedór, akadémiku no sosiedade sivíl atu hamutuk reflete no buka dalan saida mak di'ak liu hodi rezolve problema globál sira liuhusi kooperasaun, konversa respeitoza no kompromisu kompartilladu. Tema ida-ne'e mós iha ligasaun forte ho esperiénsia Timor-Leste nian, nu'udar nasaun ne'ebé moris liuhusi luta ba independénsia, rekonsiliasaun no dame. Portantu, partisipasaun laureadu Nobel da Paz ne'e subliña klaramente Timor-Leste nia kompromisu ba diplomasia multilaterál ne'ebé konstrutivu no prontidaun atu sai parseiru ne'ebé responsavel iha esforsu globál sira hodi promove dame, dezenvolvimentu inkluzivu no protesaun ambientál. Durante iha Davos, Prezidente sei lori Timor-Leste nia esperiénsia no aspirasaun ba meza diálogu internasionál, hodi hatudu katak nasaun ki'ik mós bele iha kontribuisaun boot ba solusaun globál sira. Tuir Prezidente nia ajenda ne'ebé iha sei foka ba tema krítiku sira, hanesan promosaun dame no estabilidade internasionál, kresimentu ekonómiku inkluzivu ne'ebé fó benefísiu ba komunidade sira hotu, rejenerasaun ambientál no protesaun planeta, forsa emprendedór sira liuliu husi nasaun sira ne'ebé seidauk dezenvolve. Ho partisipasaun iha Fórum Ekonomia Globál ida-ne'e, Timor-Leste reafirma ninia papél ativu iha diálogu internasionál no ninia dedikasaun ba parseiru globál sira hodi buka solusaun ba asuntu urjente sira, hanesan konflitu, krize ambientál, dezigualdade ekonómika no falta oportunidade ba juventude. Ho prezensa Prezidente Horta iha Davos sai sinál klaru katak Timor-Leste maske nasaun ki'ik ida, maibé ninia lian, esperiénsia, kompromisu ba dame no kooperasaun globál iha valór boot iha mundu atuál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.